Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Biridha'illahi ta'ala wa li tafsir balaya wa li musannifi hadha kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita terusakan ngaji kita, ngaji fikih. Bismillahirrahmanirrahim. Bab nilai najis. Wa ghuslu jamil abwali wal aurati wajibun. Anapun utawi masui uyuh wal aurasi lan bekase ngengek iku wajibun wajib. Ini karena air kencing dan berak, baik air kencing manusia maupun binatang, atau beraknya manusia maupun beraknya binatang, itu hukumnya untuk membersihkan itu adalah wajib. Ini terutama ketika mau sholat, mau beribadah, maka dibersihkan. Salah satu syarat sahnya sholat itu adalah suci pakaiannya, suci tempatnya, suci badannya dari hadas dan najis. Makanya membersihkan semua tempat kencing, semua yang ada ya, bekasnya kencing, bekasnya baik beraknya manusia maupun binatang itu hukumnya illa kecuali baula sobi kencingnya, ini kencing saja, kecuali kencingnya anak laki-laki alladzi lam yakul, yang belum makan apa sobi atau ama ing makanan. Jadi semua kotoran baik kencing maupun berak wajib dicuci kecuali kencingnya anak laki-laki yang belum makan makanan apa saja. Fainahu, karena sesungguhnya kencingnya bayi laki-laki yang belum makan apa-apa itu bisa suci, ya dulu bisa suci birosil mai, hanya dengan memercikkan air ke atasnya. Itu lagi. Jadi penting bab membersihkan Keterangan yang pertama, lama rawahul Bukhari wa Muslim wa ghairihima min amrihi sallallahu alaihi wasallam bisabbi dalwin min ma'i ala makanil ladzi bala alaihi al-arabiyyu bil masjid. Iki hadise wingi mun disampaikan itu ngajeng.
enten badui mlebet masjid langsung ngoyong teng jero masjid. Teng jero masjid diuyu wong badui. Wong badui niku nggih orang dari suku kampung. Kalau badui di Arab niku nomaden, Pak. Nomaden, nggak punya rumah, rumahnya pindah-pindah. Niku suku ada di Arab kan. Badui. Kalau saat ini nggih pun boten enten, Pak. Di Arab. Tapi kalau di India masih ada orang suku yang nomaden sampai hari ini. Dan ini apa namanya, orang kampung, dia nggak ngerti adab, nggak tahu tata krama, masuk masjid langsung kencing. Sahabat marah-marah, bahkan mau dipukul itu. Akhirnya Nabi sampaikan, biarkan dia sampai kencingnya selesai. Begitu kencingnya selesai, maka sahabat diperintahkan oleh Nabi untuk mengambil satu timba air. Maka tempat dia kencing itu tadi langsung disiram dengan air. Itu dalilnya bahwa kencing itu wajib dibasuh, wajib dicuci. Itu. Ini zaman biyen masjid Nabi niku pasir, nggih. Pasir. Jadi begitu pasir nek enten wong ngoyo disoki nang dhuwure, resep nang ngisor niku mbon wong tangi tulur nek bodho. Bener menapa. Mulane pentingane para alim ulama. Masjid ini ngapik ya ini mboten ate. Mboten ate ngeten iki. Nek sunah Kanjeng Nabi masjid niku pasir langsung. Tapi ya anu mawon, Pak. Saat ini masih orang Mekah ya masjidnya ya double keramik. Tapi kalau riyen nate, Pak. Bang Pakistan itu ada, Pak. Di kampung-kampung Pakistan itu masjidnya itu masih seperti itu, Pak. Dibiarkan tanah, terus di atas tanah itu dikasih ini, Pak. Napa niku godhonge pines, godhonge cemara sing garing ditumpukne teng mriki. Dadi yo empuk. Dadi mboten ate. Kalau pernah sholat ngeten iki di Pakistan. Di kampung, Pak, di kampung. Masih ada seperti itu. Datang India tanah becet, tanah becet, mboten ate anu napa-napa. Mboten ate karpet, mboten ate teng kampung. Datang Indonesia makmur. Jadi mesti paling ora ya tekoan lah paling. Pun niki sing paling penting niki wau bahwa ngising niku wajib di nak kena pakaian ya pakaian itu dicuci, kena lantai nggon salat ya kudu dicuci. Carane nyuci pripun, Pak? Wingi awal-awal mun kula jelas niki. Niki nyuci niku dengan air mengalir. Sehingga ini nggih mun kula jelasne nek jenengan gadah klambi kena najis sak durunge mlebu mesin cuci jenengan sucikan di luar dulu, digrojok banyu. Digrojok banyu mancur diucap terus diperes baru lebokno mesin cuci. Niki pakaian-pakaian sing terkena najis. Iki terutama bagi anak-anak cilik nggih. Anak-anak cilik niku
pakaian sing kena ompol aja dicampur. Nak mlebokne mesin cuci dipisah. Sing kena ompol niku dicuceni dhisik di luar, diperes. Sing penting niku wau ambune ompol mun ilang. Nah perlu disabun ben ambune ompol ilang. Mantune niku nembe dilebokne mesin cuci. Pun ngoten mawon. Lah nek jenengan masuke mboten damel mesin cuci niku sami ngoten niku nak pun resik mun nembe mengke dicampur karo pamiliane tenggene bak mantune niku banyune disokno mboten banyune riyen Pak banyu akeh klambine dicemplungne mboten tapi carane klambine riyen cemplungne tenggene bak nembe disoki banyu mengke sampe lobeh nah sampe lobeh niku artine padha karo ngilekno bak jelas nggih hati-hati. Nah, niku wau kejaba uyuhe arek lanang sing urung mangan sego, mangan liya kejaba asi. Nah enek niki arek lanang, nah arek wedok nggih tetep najis, Pak. Nah enek arek sik bayi lanang urung mangan apa-apa kejaba asi tok niku uyuhe mboten perlu sampai ngrojok ngilekne banyu cukup ditelesi banyu tok diperciki banyu teles nggone sing tempat uyuh niku wau niku mbun suci dalile napa Ruwiyal Bukhari diriwayatne saking Imam Bukhari wa Muslim lan Muslim wa lan liyane Bukhari Muslim an Ummu Qais binti Muhsan radhiyallahu anha annaha atat ibni laha saghirun lam yakul ta'aman ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu alaihi wasallam fi hijrihi kabara ataubi fata'a bima'in fa nadhahu wa lam yaghsilhu. Diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim dan selain keduanya dari Ummu Qais binti Mihsan radhiyallahu anha. Sesungguhnya Ummu Qais ini telah datang kepada Kanjeng Nabi Muhammad SAW dengan menggendong anak bayi laki-lakinya yang kecil yang belum makan makanan apa saja. Bayi kecil yang belum makan makanan kecuali ASI. Maka oleh Nabi didudukkanlah di pangkuannya Nabi. Jadi Nabi itu seperti itu juga Pak, Masya Allah. Jadi nenek bayi niku masih bayi sapa mawon ya digendong digudang. Niku Nabi biasa begitu. Kadang gendong bayi, kadang ya ngudang bayi. Jenengan nang duwe anak ya ngono. Mesti nyekel mboke tok ae. Niki lho, ini kan akibat perbuatane sampean. Lah ngono sing tanggung jawab wong wedok tok. Jenengan nggih mestine melok gendong-gendong ngono. Bengi lho nak anake nangis sing tangi sapa? Mae apa pake? Mae, pake. Oh, ora. Nggih, pake boleh. Lah ngoten niku. Riyen Kanjeng Nabi Masya Allah enten bayi nggih digendong, nggih dipangku, ngoten. Lah dumadaan wa qabala ala thawbihi begitu digendong ngoten dipangku ujug-ujug bayi niku wau ngoyo. Maka Nabi memerintahkan untuk mengambilkan air dan panadhahu walam yaghsilhu dan memercikkan air tadi sampai tempat yang kena kencing tadi basah oleh air tanpa mengalirkan walam yaghsilhu tanpa mengalirkan airnya. Itu prakteknya Nabi seperti itu. Makanya kencingnya bayi laki-laki yang belum makan makanan apa saja itu bisa suci cukup dengan menelesi dengan air saja, membasahi, dibersihi dengan air saja. Itu caranya ngilangin najis.
Gampang kan? Gampang. Lanjut walayu falan ora den sepuro an syai'in saking suci-wici minan najasati saking pira-pira najis illa yasiru kejaba sithik minad dami saking getih wal qaihi lan nanah. Jadi najis itu tidak bisa ditoleransi, gak iso disepuro kejaba kalau jumlahnya sedikit. Kalau sedikit najis itu bisa dimaafkan. Berapa sedikitnya? Nah ini perbedaan Pak. Para alim ulama sedikit itu sepiro. Jadi sedikit, apa yang sedikit itu minat dami dari darah wal qaihi dan nanah. Jadi darah nanah nak ngenai klambi niku nak jumlah sidik itu dimaafkan. Sidik sepiro niku. Ini naik niki Imam Hanafi. Imam Hanafi itu memberi batasan. Sidik niku sak gedene koin. Niku nak Imam Hanafi. Koin ya kira-kira sampean dirham nggih. Riyen Imam Hanafi memberi batasan pokoknya orang sak gedene dirham itu masih dimaafkan. Nah Imam Hanafi. Nah Imam Syafi'i ya titik ngoten mawon. 1 titik. Ya naik pun kathah ya mboten saged. Contohnya napa getihe nyamuk misalkan kena. Niku masih dimaafkan. Luka jenengan nanah jusuk ngeplek gitu. Maka masih dimaafkan. Tapi namun wakeh nggih mboten satu. Wa ma nafsalahu sa'ilatun, demikian juga binatang yang mati yang mana binatang tadi tidak ada darah yang mengalir. Maka binatang macam itu adalah dimaafkan najisnya. Binatang yang tidak mengalirkan darah. Contohnya nopo wingi pun disampeno ini ku laler misalnya. Kan laler mboten mengalirkan darah. Laler. Niku oleh ingin sing takok kan cecak pripun dari cecak niku mengalirkan darah mboten. Nah mengalirkan darah berarti yo najis. Mulane hati-hati nggih duwe. Nah dia tidak mengalirkan darah ya tidak najis. Idza waqa'a nalikane tumibul ketika jatuh fil ina'i di dalam wadah. Wa mata dan mati bihi di dalam wadah, fa innahu maka sesungguhnya binatang yang tidak ada darah mengalir tadi la yunajjisuhu tidak bisa menajiskan sesuatu yang ada dalam wadah tadi. Dalilnya apa dalilnya? Ini dalilnya. Ruwayat Bukhari diriwayatkan dari Imam Bukhari wa ghairi dan selain Imam Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza waqa'a dzubabu fi ina'i ahadikum fal yaghmishu kullahu. Niki dalil. Jika jatuh az-dzubab itu adalah lalat fi ina'i ahadikum di dalam salah satu wadah dari salah seorang di antara kalian, fal yaghmishu kullahu, maka kalau ada lalat masuk ke dalam iki gelas apa mawon isi makanan dan iki nah masuk situ Nabi menyampaikan fal yaghmishu kullahu, disuruh ndelepne pisan seret nggih. Nah nek laler niku niki langsung kan ndelepne pisan. Summa yakrahu, kemudian namun didelepne dijikuk dibuang, mboten didelepne terus dibablasne temen iku nak perlu diudep mboten. Didelepne lup langsung
buah. Qanatan wa inna fi ahadi janahaihi shifaun fil akhari da'un. Jadi karena sesungguhnya salah satu dari sayap tadi, yang sayap sebelah kanan itu mengandung penawarnya, sebelah kiri ada racunnya. Jadi racunnya di sayap sebelah kiri, penawarnya di sebelah kanan. Niki Pak, masya Allah. Niki penelitian terkini ngoten Pak. Saat niki niku mboten namung laler Pak. Jadi saat niki mboten namung laler. Binatang-binatang yang biasanya di sampah-sampah itu para ahli meneliti, termasuk coro, termasuk apa? Coa. Niku diteliti Pak. Mereka itu kok bisa kebal terhadap macam-macam penyakit. Itu diteliti dan ternyata mereka itu memang memiliki sistem kekebalan yang luar biasa. Dan niku diekstrak Pak. Niku mau diambil untuk kekebalan manusia. Mulane niki penelitian di dunia sekarang itu mengarah pada itu. Binatang-binatang sing jorok sing anu niku tambah dijikuk, racune dibuat, obate dijikuk. Itu sakniki ngoten iki. Pun makane niku Nabi nak niku wau mboten napa nak niku wau najis, Kanjeng Nabi mboten mungkin ndelepno laler nang jerone padah sing enten toyone niku wau. Lah niku wau Nabi mlenahi ndelepne mantun didelepne dijekuk dibuang, berarti itu tidak najis. Jadi kesimpulannya seperti itu ahli fikih, semua binatang-binatang yang tidak mengalirkan darah itu tidak najis kalau di mengenai badan kita, pakaian kita dan sebagainya. Pun. Wal hayawanu, adapun hayawan kulluhu, semua kaya hayawan iku tahirun suci. Niki kewan sing urip Pak nggih. Kabeh kewan sing urip niku suci. Oleh sampean cekel, nak sampean cekel niku mboten nyebabne najis. Kewan napa mawon? Nggih, mulai ayam asal ora kena teleke lho nggih. Nak awake kena telek ya najis rek. Jadi asal awake niku resik, mboten enek teleke, mboten enek napa, jenengan cekel niku suci. Kucing niku suci. Ilal kalba, kecuali anjing. Kalau anjing itu najis. Jenengan cekel tangane sampean, enggak asu, najis. Wal khinzira, dan babi. Anjing sama babi itu najis. Pokoknya selain dua ini Pak, kewan apa ulo jenengan cekel niku mboten najis. Ning ngoten jenengan nang omah kok seneng ingon-ingon mboten najis, kejaba taeke, nak taeke uyuhe tetep najis. Jenengan duwe kethek nang omah mawon niku suci lan jenengan cepeng asal mboten nyekel teleke. Kecuali yang tidak suci atau yang najis itu adalah anjing dan babi, wa ma tawallada minhuma, dan dari apa saja binatang yang terlahir dari keduanya, au min ahadima, atau salah satu dari keduanya. Hewan blasteran itu tetap najis. Hewan blasteran ingat niku tetap najis. Asu karo babi disilang maka jadinya ya najis, haram. Niki teng Australia Pak, saniki dikembangkan silang antarane babi karo sapi, dikembangkan di Australia. Wah, apik Pak, ya bentuke iki ya kaya babi, gedene kaya sapi, kulite kaya babi, kulite kaya babi. Lah niku nek dibeleh gamoh tenan Pak. Gamoh. Niku pripun? Haram niku Pak.
itu statusnya sama dengan babi, tetap haram kalau pegang hingga najis. Mulane hati-hati nggih. Zaman sakniki wong aneh-aneh. Dalilin apa li anna kullan minhuman najsul ain, karena sesungguhnya keduanya anjing sama babi itu termasuk najis dalam zatnya. Binatang itu duanya najis. Kenapa? Allah berfirman aulah mahingzirin, atau bangkai aulah atau daging babi, fa innahu rijsun, sesungguhnya itu adalah najis. Al-An'am 145. Di dalam surat Al-An'am 145 disampaikan itu adalah najis. Ya. Mulanya hati-hati. Pak, niki hati-hati niki niki. Enten paham sing teng Quran itu sing disebutne babi tok, Pak. Asu mboten disebut. Quran ngoten. Hurrimat alaikumul maitatu wadzahmu walahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillah. Iki, Pak. Diharamkan atas kamu bangkai, darah, kemudian babi, walahmul khinzir, baik babi hutan maupun babi yang diternak, walahmul khinzir. Wa ma uhilla li ghairillah, dan binatang-binatang yang disembelih dengan tidak menyebut asma Allah. Niki dadine bangkai haram. Teng Quran, Pak, mboten nyebutne asu, sing disebut niku babi. Hati-hati, Pak. Enten paham, Pak. Sing di Quran tok, Pak, gak gelem ndamel hadis. Sesat niku, Pak. Aja pisan-pisan melok niku. Enten paham ngoten niku, Pak. Akhire napa, Pak? Nak tengene Quran sing diharamne niku wau babi, asu ora mlebu. Akhire napa? Akhire ngolehno mangan iwak asu. Naudzubillah min. Nah, niku nang ngene Jawa Tengah kathah ngeten. Nggih, FTA. Mulane hati-hati nih. Jo melok-melok mbon kula terus terang nak ning Solo kula wedi. Arep tuku-tuku niku wedi. Daerah Solo niku akeh niku. Nggih. Nak mboten iwak asu didik. Solo niku masya rawan banget. Pun nek warung wis hati-hati. Nggih wingi nggih ngono. Mlaku wae wong-wong. Aku golek sate. Lah kok ndelalah nang mriku wonten tulisane sate B2. B2. Kodene ngoten, Pak. B2. Mulane hati-hati jenengan nggih nek golek tumbas sate. Ya B2, tapi apik niku jujur wong. Setan tapi jujur. Ditulisi ngisore 100% tidak halal. Bisa dibawa 100% non halal. Jenengan nek mboten percaya jenengan mara mengkene. Nang ngene tapak siring. Nggih, munggah nang ngene PDAM niku sebelah kanan. Temriku enten jual sate B2. Orang ngomong babi, B2. Ngisore ditulisi 100% non halal. Ini hati-hati. Kalau pernah bengi-bengi lowe pakai teko berunggalan, hati-hati nih. Berunggalan etan pasar nih kalau etan kali, okay. Cedeke SD nopo-nopo niku kidule titik. Mriku nak bengi kalau pernah napa jual napa niku namine neng kono mboten ditulisi babi, Pak. Jadi jual babat, ngoten khusus, terus ngoten niku Pak paru, ngoten. Nggih ngoten lho.
Tapi kodene 36. Kodene 36. Kula mboten ngerti. Lah ngeten iki Pak, pentinge Pak. Lunga teng pundi niki ndak macak ngeten iki lho Pak. Kula lajeng tuku teng mriku bengi-bengi kula kan ya seneng bahasane jero-jeroan ngono kuwi seneng. Kula ndamel ngeten iki. Begitu ngotene Pak tumbas Pak. Pak niki anu sepunten niki babi sedaya lho. Iki sik apik. Mulane kula niki ya Allah sampai sakniki nek ajeng nang warung niku pun telek-telek. Tapi ketika kita pakai pakaian ngeten iki kemana saja, niku ternyata dijaga kalih Gusti. Akhire nggih pun Pak, mboten ngertos pun jos sekolah kalih. 36 Pak kodene. Niku babi. 3 niku nak digaris dadi B besar, 6 niku B ke kecil babi. Jadi B2 karo 36 niku 11 rolas dulur lanang babi. Mulane hati-hati jenengan nak warung kok kodene nomor 36 utawa B2 niku jenenge warung tak iwak asu napa Pak kodene RW. Hafal lho. Mula rupian warung iwak asu niku tenggene Perak. Masyaallah. Jual RW. Mulane hati-hati nggih. Wal maitatu adapun bangkai kuluha najisatun, semua bangkai itu semuanya najis. Nak bangkai Pak kabeh najis. Nak kewan sing urip niku semua suci kejaba asu kalih napa niku wau babi. Lah nek wis mati dadi bangkai niku kabeh najis. Najis. Kula mati jelas bangkai niku najis. Hati-hati, semua bangkai itu najis. Lho Pak, kalau disembelih ya itu bukan bangkai toh, kalau disembelih dengan nama Allah, ayam disembelih dengan nama Allah, sapi disembelih dengan nama Allah, itu tidak najis. Tapi semua bangkai binatang itu najis. Illa samaka kecuali ikan. Nggih, nak iwak ala Surabaya mboten lho nggih. Ya ana iwak tempe, ana iwak. Kula riyen nggih bingung, iwake apa ya? Iwake apa? Tibake niku ana iwak tempe. Nah iwak tempe nggih suci niku. Iwak maksudnya iwak sing nang jerone banyu niku lho Pak nggih. Kewan sing urip nang jerone banyu niku hukume suci, makane mboten perlu disembel. Mulane paling aman kita niku nak lunga ning ndi golek seafood nggih. Niku paling aman. Cuma nggih hati-hati, kadang-kadang seafood ya dicelup karo alkohol. Nggih, kalau makanan Korea, makanan Jepang itu ada beberapa menu carane masak seafood niku dicelup tenggene alkohol. Mulane nggih hati-hati. Sing paling penak wis rasah mangan sing aneh-aneh, Pak. Manganan Jawa mawon. Aman. Nah, kula lunga teng pundi-pundi terus terang mawon sing kula goleki paling gampang warung makan Padang. Warung makan Padang. Niku paling mboten nggih. Rada anu. Atau penyetan Lamongan. Pun yang pertama adalah ikan, yang kedua adalah belalang. Belalang itu hukumnya suci. Belalang boleh dimakan Pak. Niki kula cilikan kula seneng Pak mangan belalang. Dibakar nggih. Kula cilikan kula senengan kula golek walang kecek Pak. Walang kecek. Nah ning kutha ya ra roh arek-arek ngene iki. Walang kecek ini cek mulane ngoten. Iki walang kecek. Niku walang kecek. Akhirnya riyen nggih ngoten kula golek, ngoten dicekel manut ngoten di sundui dibakar enak. Iku semua belalang suci.
Sepunten nih. Termasuk Pak nak jenengan neng desa kula niku wereng Pak, walang sangit. Walang sangit niku dibothok enak Pak. Lho. Nggih, walang sangit niku wambune kan wangun. Wangu kok. Tapi nek jenengan gelem bakar, digoreng enak niku. Mboten mentolo. Ya wis. Jenengan sih wong kutha kabeh ra wong desa. Nah aku wong desa sembarang pernah. Nggih, daerah Jogorogo niku daerah wonten niku. Biyen soale jaman alitan kula niku turune teng Langgar. Kula riyen mboten tau turu teng omah. SD niku turu teng Langgar. Nggih, paroh. Laron. Nah laron kula mboten doyan. Kira-kira laron kula mboten doyan. Tapi awal-awalan sih doyan kula. Wah halal. Nah laron kirangan iki, laron kirangan. Apa termasuk walang napa mboten terus terang kula mboten nate nggih. Yang jelas niki walang, nak walang niku halal. Terus yang suci lagi wal adami dan anak Adam yakni bangkainya manusia, maka itu suci. Niku nggih. Ini bab tentang kesucian. Nah ini bab tentang sucinya belalang sama ikan itu di dalam bab tentang bangkai, kecuali yang dikecualikan tadi 3 tadi nanti akan dibahas lebih detail. Wa taharatus samaku wal jaratu liqouli sallallahu alaihi wasallam ughlat lana maitatana. Jadi Nabi bersabda 2 perkara yang halal akan bangkainya. Apa? Yaitu ikan sama belalang. Belalang sama ikan niku halal. Bangkainya halal. Pun. Berikutnya wa yusalu niki wa yusalu dan den suceni apa al aina wadah min wuluhil kalbi saking dilatane asu. Wal hingziri lan dilatane celeng sab'a marratin 7 ambalan. Ihdahunna salah suwijine 7 biturabin den campur kelawan debu. Niki Pak. Nah enten wadah didilat asu utawa didilat celeng, wadah niku wau kudu disuceni ping 7 salah sijine dengan debu. Dan ini Pak, ini berbeda lagi Pak. Menurut mazhab Hanafi, niki Pak, asu niku niki mazhab Hanafi. Niku sing najis niku dilatane tok Pak. Dilatane asu, dilatane celeng niku najis sing kudu dicuci ping 7 salah sijine dengan debu. Tetapi nak awake asu niku nak menurut Imam Hanafi, awake asu niku awake babi niku mboten perlu dicuci ping 7. Niki Imam Hanafi kula sampeyan. Nah Imam Syafi'i niki nggih tetep Pak. Nah niku wae posisine nggih misalkan teles. Nah teles niku kan menyebabkan lengket bekas ini. Nak garing pripun? Nak garing niki nak barang garing karo garing niku mboten kelet najis. Nggih mboten napa-napa. Tapi hati-hati jenengan peh ngomong ngeten akhirnya dicekeli. Tangane jenengan kemringat, hati-hati. Lho Pak teng ngene YouTube ana wong gawe cadar cekelane asu. Lah ning ngeten-ngeten iki nggih ampun gumun karena di orang yang bermadzhab Hanafi pegang anjing mboten napa. Nggih, pegang anjing tidak apa-apa menurut mazhab Hanafi. Kok iso begitu? Dalilnya napa? Dalil bahkan
Tenggene hadis diterang nih, asu niku oleh digunakan untuk berburu binatang. Asu diperintahkan untuk berburu binatang. Nak kon melepasnya anjing dengan membaca bismillah, nak binatang memang ditobro anjing, binatang itu tadi halal. Anjing disuruh berburu kijang misalkan di hutan. Jadi kan sebelum melepaskan anjing baca bismillahirrahmanirrahim. Engkau ketemu bangkainya kijang, itu halal. Hadisnya begitu. Maka dari itu Imam Hanafi beliau menyampaikan bahwa itu sadi bangkainya kijang tadi itu kan diterkam kan kena liurnya. Itu bagian yang diterkam saja yang dibuang. Yang lainnya halal. Maka dari itu beliau dari Imam Hanafi berkesimpulan, yang wajib dicuci 7 kali hanya jilatannya saja. Di luar jilatannya itu najis, bagi mereka tetap najis, tapi najisnya adalah najis biasa, cukup digebyur baik. Ngono tok. Maka dari itu jangan kaget kalau nanti jenengan ke luar negeri, enggak luar negeri Pak. Jenengan kalau pergi ke Padang, daerah Padang sana, itu banyak orang-orang Islam yang pelihara anjing. Tapi nak teng Padang, kalau ngerti teng India nggih banyak orang-orang Islam yang pelihara anjing. Tapi kalau di Padang sama orang-orang yang di India itu anjingnya tidak pernah masuk rumah. Anjingnya disuruh jaga di luar rumah. Di Padang juga gitu. Kalau di Padang itu rumahnya rumah panggung. Anjingnya tidak pernah naik ke atas rumah. Jadi dia hanya di bawah rumah. Dia jaga-jaga kalau ada ning ngene mriku nak omahe sini tengah alas, nek babi hutan napa-napa sing menghadapi anjing niki wae. Mulane ampun kaget jenengan ning daerah Padang, daerah Sumatera, enten wong Islam niku duwe asu. Pun kalau di India, Pak. Di India, ini India bagian selatan, daerah Bombay, daerah Madras, daerah Sri Lanka sana, Pak. Mboten enten wong Islam duwe asu. Soalnya di sana bermadzhab Syafi'i. Tapi kalau India yang sebelah tengah sampai ke utara itu rata-rata bermadzhab Hanafi. Mereka banyak orang Islam yang punya anjing. Mulane niki bab asu ngoten niku nggih. Jadi hadis jelas yang dijilat oleh anjing harus dicuci 7 kali. Pun. Ruwayat Bukhari diriwayatkan oleh Imam Bukhari wa Muslim dan Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza syariba kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis Bukhari Muslim, jika anjing minum fi ina'i ahadikum dari wadah salah seorang di antara kalian, niki tenggene hadis Pak. Enek asu ngombe tenggene wadah, mboten dijilat asu Pak, hadis ini ngombe. Lah niki Pak, maka wajib wadah tadi dicuci 7 kali. Asu ngombe teng wisut, mboten dijilat, ngombe. Kan sing kena banyune wadahe jane nggih mboten kena. Tapi Nabi perintahkan untuk mencuci 7 kali. Di dalam riwayat Muslim, tahuru inaya hadikum idza walagha fil kalbu ayyasilahu sab'a maratin ulahunna biturabi. Nah, menurut riwayat Muslim, sucinya wadah salah seorang di antara kalian apabila dijilat oleh anjing. Hadisnya 2. Bukhari Muslim, anjing minum. Riwayat Muslim, dijilat anjing. Maka disampaikan oleh Kanjeng Nabi, riwayat Muslim, tidak bisa suci kecuali harus dicuci 7 kali. Salah satunya dicampur dengan debu.
Kemudian riwayat Daruqutni ihdahuna bil bathai, salah satu dari 7 tadi dicampur dengan, nah niki Pak, nak tenggene riwayat Muslim dicampur dengan debu. Nah menurut Daruqutni dicampur dengan pasir halus. Ya, dicampur pasir halus. Niki nak riwayat Daruqutni. Nah, niki Pak, Imam Syafi'i ndawe wa qiyasa bil kalbil khinzira li annahu akhlaq. Dan ini Pak Imam Syafi'i dari hadis ini dan ayat tadi Pak. Dari ayat tadi bahwa yang ada di Quran itu adalah hanya babi, tidak anjing. Kemudian di hadis itu yang disebutkan jilatannya anjing, harus dicuci 7 kali. Dari ayat dan hadis itu Imam Syafi'i berkesimpulan bahwa antara anjing dan babi itu adalah setara kedudukan di dalam hukum. Makanya setara keharamane, setara najise. Oke, makanya ini Pak, dari itu dikiaskan oleh Imam Syafi'i pun. Dan itu kenapa tadi tetap anjing pun haram, anjing pun najis, itu adalah latar belakang hukumnya adalah seperti itu. Wa yusalu min sa'iri najasati dan dicuci dari najis selain dari najis anjing dan babi, itu cukup disuci sekali marrotan takti alaihi, dicuci sekali saja, yang penting sudah hilang. Ingat kalau mencuci najis yang ada di pakaian, syaratnya bisa suci ini hilang 3 hal. Warnanya hilang, rasanya nak didilat ya wis hilang umpama didilat. Terus baunya juga hilang. Makanya yang paling penting Pak, dideteksi niki dengan hidung kita. Nak baune wis gak ono, sing paling gampang bau, warnane wis gak ketok, nak rasa wis gak usah sampean dilat. Usah sampean. Sing penting nek mboten ketok nggih, warnane pun mboten ketok, terus ambune pun mboten ketok nggih ampun. Itu sudah suci. Niku kalau selain anjing sama babi. Wah, salah satu afdol kalau dicuci 3 kali lebih utama. Kalau dicuci 3 kali lebih utama. Kita entene bisa pasang. Jadi dalile napa Pak? Dalile dari hadis Umar radhiyallahu anhu. Dulu as-sholatu khamsin, dulu kewajiban sholat itu 50 kali. Wa ghuslu minal janabati sab'a mirarin. Dulu kewajiban mandi janabah itu juga 7 kali. 7 kali. Wa ghusl bauli sab'a marra, mencuci air kencing juga 7 kali. Dan ini terus, syariat ini terus berjalan, syariat nabi-nabi terdahulu seperti itu, sehingga Nabi meminta at-takhfif, meminta dispensasi kepada Allah. Waktu sholat ini kan Isra Mi'raj, dan itu Nabi minta dispensasi kepada Allah, dari sholat kewajibannya 50 kali jadi 5 kali, diskon Pak, gak tanggung-tanggung, diskonnya 90%. Lah wis diskon 90%, wis bagus. Demikian juga Pak, mandi janabat pun cukup sekali, artinya orang usah digebyur sampai resik, dibaleni neh resik. Nah, umat terdahulu Pak, mandi janabat itu wis resik, didusine resik, didusine ambal ping 7. Umat Nabi Muhammad cukup sekali aja. Sing penting biur wis rata kabeh wingi sesuai dengan kaidah kemarin, itu sudah cukup. Umat ini wis didiskon Pak, umat diskonan kabeh. Makanya umurnya ya diskon. Umat biyen umurnya sing 500 tahun, ana sing 1000 tahun umat biyen. Umat saiki umurnya didiskon 90%. Umurnya karek 60 tahun, 70 tahun. Nah umurnya 1000 tahun kebek donya niki. Pun ngoten.
dan dibasuh khamsan sholatnya jadi 5, kemudian mandi jinabat ya cukup sekali, demikian juga mencuci bekas kencing dan berak juga cukup sekali, yang penting sampai bersih. Itu gitu. Pun akan lawan yang lainnya minggu 2 minggu lagi. Semoga Allah berikan taufik kepada kita sekalian. Ada si tanglet kan? Ke rumah. Nggih. Gini niki. Niki nak konco-konco sing ragu-ragu, sering ragu-ragu ngoten niku. Bahkan jangankan kecipratan, kadang-kadang orang yang ragu-ragu itu dia lewat di jalan-jalan iku mang kan banyak dilewati orang najis. Sikile awake teles budal ka omah. Akhirnya kan sikile kena debu-debu yang nempel. Seperti itu. Oke. Jadi kalau hal-hal yang semacam itu sudah ranahnya ranah ijtihad. Kalau orang hati-hati ya akhirnya pulang ganti baju. Kalau kena mobil. Tapi kalau senyampang kita nggak melihat ajaran najis, fisiknya nggak gitu. Lu Pak teles, kamu yakin kalau teles itu najis? Kita tidak tahu. Itu yang pertama. Yang kedua, tadi di dalam hadis diterangkan, nae ono napane wong nguyuh disoki banyu niku nresep niku wis suci. Kira-kira nak disoki banyu, kira-kira ning kono sik ana telese mboten? Kemungkinan besar sik ana telese gak kan. Lah kalau seperti itu Nabi sudah menganggap suci, maka nak keceretan banyu senyampang, kecuali nak niki wau nyun sewu nggih. Mobil lewat jret niki wau melindes tletong sapi. Main moncrot ke kelambi sampean. Ketok niki, oh tletong. Lah nak ngeten iki ya sampean kudu tapi nak sing dipindes wau niku banyu kubangan di situ. Yang penting kita tidak melihat bahwa di situ adalah tidak melihat adanya najis, ya sudah, air hujan itu suci. Dan tadi air hujan tadi sudah mencuci najis, mencuci yang ada di jalan. Makanya ngeten iki kalau syarat minimum niku mboten napa-napa. Tetapi nek wong sing hati-hati kaya ngoten niku mau niku wau nggih dia ragu-ragu. Nek ragu-ragu ya boleh, biasanya orang seperti itu. Cuma kalau kalau saya nggih ngoten niku tidak kelihatan ainnya najis, ya sudah tidak. Kita tetap aja tuh. Seperti tadi jalan kaki kita ini kena debu-debu. Debu lah najis kabeh iki liwatnya. Jadi macam itu. Makanya yang paling baik memang nak mlebu masjid ya diwehi pancuran apa-apa di depan itu lebih bagus. Kalau bisa seperti itu bisa lebih menjamin kesucian. Tapi kalau tidak enggak. Kemudian yang kedua, ini tadi najis pun kalau ada bisa disepuro, dimaafkan. Kalau jumlahnya sedikit. Termasuk ini tadi kalau kita jalan kaki ada najis sedikit yang ada mungkin di kaki ini. Debu-debu mungkin kalau ada tadi najis sedikit dan itu dimaafkan. Apalagi kalau menurut Imam Hanafi itu sak besarnya koin ya, kira-kira segini. Itu masih dimaafkan. Nah, ngeten iki pun bela, Pak. Makanya kita enggak usah terlalu ruwet-ruwet. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah inginkan kita mudah, bukan Allah inginkan kita sulit. Tapi meskipun ini Pak, ojo gampang nih, ojo sembrono. Yang penting kita berupaya semaksimal mungkin yang kita bisa.
Termasuk Pak, nanti kalau kondisi darurat jenengan kayak wingi nggih, kecelakaan, cucuk diperban, darah banyak. Nempel kan di perban, najis. Terus sampean nggak sholat misalkan karena membawa najis. Akhirnya dosane loro. Dosa nggak sholat kalau dosa niku wau, nggih. Dosane loro. Apa gak sholat iku wis dosa. Yang kedua, sampean tidak mau bersuci. Loh Pak, ini dalam posisi sakit, ya sudah mungkin dimaafkan karena ketika merban kita kan tidak tahu, mungkin dimaafkan akan kesalahan itu. Tetapi ojo nambah kesalahan dengan tidak sholat. Makanya waktunya sholat tetap sholat walaupun kamu membawa najis. Dalilnya nopo? Sah mawon, sah. Walaupun membawa najis tetap sah. Dalilnya nopo? Sayyidina Umar Pak, itu ditikam oleh Abu Lu'lu namanya yang nikam perutnya bodol, darah keluar. Niku saja Umar Pak di tali nih. Terus sholat. Apa enggak ada darah keluar? Ada darah. Sahabat Pak sholat Allah Akbar dipanah Pak. Tetap sholat. Harusnya batal karena najis ada. Tapi kalau kondisi semacam ini Pak, makanya itu dimaafkan. Karena kita tidak bisa menghindarkan itu. Makanya mungkin pamane niki kasus konco-konco kadang-kadang teng rumah sakit. Wong tua yang ngono kadang-kadang pun stroke gak iso apa-apa. Lah iki disuceni gak kena nguyuh kan ra iso ngerem tuh kadang-kadang wong kena stroke. Akhirnya gak sholat pisan. Wah niku jing dosa tumpuk-tumpuk. Dosa sing yang bersangkutan sing paling dosa gede sapa anake karo bojone sing ngramut. Pun diramut diresiki sak kuwate lah iso ngreseni nek isih enek bekas-bekas wis jenengan salat mawon hitungane diserahne kalih Gusti. Oh. Ngoten nggih. Nggih pun 2 minggu meneh. 2 minggu meneh. Nggih. Kalau semua yang di teh nggih. Kan bangke niku najis tadi dimaafkan ya kalau ada semut. Kenapa? Karena tidak ada darah yang mengalir. Tetapi dia tidak mutanajis, tidak menjadikan barang yang lain menjadi najis. Dia najis, tapi tidak menjadikan barang yang lain itu menjadi najis. Semut nggih ngoten, sing penting semut jenengan ombe, semute aja melok sampean nulu. Ya katun niku. Dan katun niku kan di luar anu jenengan. Makane sing penak disaring mawon. Termasuk sunah nak ngombe niku, Pak. Sunah nak ngombe niku didelok riyin. Niku sunah. Nak aja ngombe ditingali riyin. Kula riyen nggih ngoten, Pak. Ngombe kaya ora ngerti kok langsung tak ombe ngoten mawon. Akhire lambe kula langsung abuh kabeh. Soale enten semute ten mriku, dicathek ten mriki abu kabeh lambe kula. Nggih, ngoten nggih. Nggih. Sing 2 minggu yang lalu jenengan tangletne masalah tayamum wingi, niki kula wingi maca teng ngene literatur, teng ngene beberapa kitab niku nak tayamum salat fardu kali salat sunnah niku iso satu tayamum, Pak. Satu tayamum bisa. Jadi kalau aturannya ngene fikih diterangne nek salat sunnah itu kan bisa beberapa kali sunnah, salat sunnah untuk satu tayamum, salat fardu satu kali salat fardu untuk satu kali tayamum. Nah, gabungan keduanya itu juga cukup satu tayamum saja. Nggih. Jadi nek salat sunnah, qobliyah, ba'diyah, kemudian salat fardu itu cukup satu tayamum saja. Pun ngoten mawon. Kita lanjut 2 minggu lagi ngaji fikih. Kayaknya 2 minggu lagi ini penting karena nanti akan menyangkut masalah fikihnya ibu-ibu, khususnya ibu-ibu penting terkait dengan haid dan nifas. Ini penting untuk ibu-ibu. Nanti bapak-bapak ya penting denger ngerti, terutama adik-adik sing urung kawin-kawin, sing wis kawin ya roh, cek roh kok. Dan wis kadung piye nak gak roh ya aja dibaleni neh.
bapak-bapak ngawur. Baleni. Pun ngoten mawon nggih. Kita tutup dengan doa subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah